Oh no, oh no, oh no Perché oh no? Sono scarso con Gen.G Eh ma tu mi turbia, quello è il problema E non è tutto Devo capire quanto gli dura il defletto Un paio di secondi Tutti i draghi la dovevo messi là e sebbè era sopra in realtà Diciamo tu cretini, lo sai vero? Bella nera No, non a te ma a me stesso Ha vinto tutto Io ho fatto un prefire Io ho fatto un prefire di quell'assurdo Io ho fatto Tu, Zai